postawił już atrybuty, wypasione, specjalne. Wszystko ci są pierdol. Ma? Jest makrelka, jest makrelka. To jest dobra. Wadziu ma. No cóż by jak nie on. Ale zobacz, na zapisie nie ma nic. Na Wadziu? Nie. Bo nie, w to. O! Raz, dwa, trzy, cztery. Proszę. Pomału, bo się posłuchaj. Proszę. No zbieraj. Co to było? Dwa razy. No ja, Shipland z farmy. Orzeł! Na skalę! Orzeł! Igieł! Takie coś, to ja tam kurwa mogę to. Bo było... Kameru nie wkluczył znowu, tylko teraz. Dobra. Ale palce pokute. Tak, ja łowię dla wszystkich. A, zabiera! O, czyli łowić, kurde. O, zobacz, jaki kurwa ciutka, tak. A jest. Zobacz, już zaraz. Na naprężonym mnie opada. Tak, ja będę te trzymać. Andrzej! Wystarczy! Po co to mordować, jak ich wystarczy? Jeszcze raz wrócimy. Zostaw, Martin, ty łap. Zostaw, ja to ogarnę zaraz. Wy macie broń, to tam strzelę. Stój! Da. Opsy. Już nie ma. Już poszli. Już poszli. Daj mu tu, to jest z tyłu. Czekaj. Jeden hakczek. A tam nie ma. Na drugą stronę. Czekaj. Jest? O, jest znowu. Opa. Jedna. Mam. Ach! Zaraz odbijesz następny.
Czekaj, opuścił żyłku. Op. A, nie pospadła. Napnij szybkę na to. Da. Okej. Dzięki. Ale wystarczy, bo my mamy pół skrzynki już. No ale mówię, tyle szukania sobie, nie? Po jednej. Nie, więcej nie robię. Na kolację będzie. Mamy. Łapiemy makrelu i płyniemy do domu. No. Ups. No jak? Dzięki, dawaj. Ups. Okej. Dziękuję. A, Kręciu, da? Kręciu. Na góry. Makrel, na góry, na dole. Na dole. Gdzie? O, wszędzie. Ja się nie wiem. Dobra, ostatnie zapuszczenie i... ну так może być. Да. To wbranie było, byle takie mocne. Nie przepina jak się działo. Volva jego mać. Dużo jeszcze metrów? 75. No 70. Jest na rynku na pokładzie. Będzie mogę. Ribus. Hollywood, no.
od Majernego. No były dwa brania chyba i tak. A wy co planujecie? No dobrze, no dobrze. Metrów ile? 20, 18. Dobrze, zaraz będziemy widzieli co to za rybki. O, już lekko poszło. To nie było plecionka. To tak lekko poszło. Zerwała się? Nie, jest tu. Morszty. Czerniak. Kurde, czerniak. Rajmund mistrz czerniaków, ale waleczna bardzo ryba. Wyczepiamy, wypuszczamy. No nie ma problemu. Opa. I rybka wraca do wody. Proszę bardzo, rybka odpłynęła. A. Rajmund, ty mnie tam puść, bo ja muszę go wyjąć, nie? A? Ty robisz video? Wideo, da. No podejdź tam bliżej do niego. Bo z drugiej strony daj. Ja... Dobra, jak on sobie tutaj to ja ten czas podejdę. No jeszcze trochę zejdź, zaczął go wciągnąć. Kawałek odwrót. Może być czerniak, one takie odjazdy robią właśnie. Pięknie walczą, bardzo silne ale ryby. masz ładne ujęcie. Życzę wam każdemu, żebyście takiego po 5 minimum kilogramów na wędce mieli. Bo taki 10 kg to już robi taki odjazd, że jest szał. Jeszcze w takim krajobrazie pięknym. A, czerniak, tak, to mnie też tak było. To 100%. Widoki piękne, nie? Wczoraj nie było widać, pochmury były. No, Ja mówię, ja lubię. Morszczu! Morszczu? Piękny. Ooo. No to nie ma miejsca. Oho. Popatrz żyłkę, popatrz żyłkę. Morszczu! Morszczuk. Ale jaki piękny, ładny. No bracie. Nie, właśnie nie. Dawaj ryby na wagę. Rybu trzeba prowadzić, a nie wyciągać. Ciągnij w tą stronę.
To już będzie... A, Jeden mówi. a poszło. Normalno. Radek, daj szybciej. Dobra. Dobrze. Nie chyba się ładnie, tak się tam chyba wypływa. Wyjąć nowego klienta. Wyjąć nowego klienta tam. Nagrywa? Ile metrów Rajmundo? To tam malutki. Nie, to będzie może. Nie, czekaj. Rajmund, dasz sobie radę? Ja zabieram. Mamy. Tego zabieramy? Rajmund, masz rybę, ciągnie ci ryba, jest. Rybę masz? Na pewno? No. Nie ma. Masz. Też ma? Nie.
Tylko szybko, on tak troszeczkę tylko. Czekaj, pod. Opa! O! A to na ryba. Morszczu. Proszę. Zdjęcie, fotku, tak to jest? Nie! Jakie ma zęby? Nie. A może zrób fotku. Ja dumam co czerniaka ma. Pokręć się, pośmiej. Czerniak. Pośmiej. Jamy, dziadek. Dziadek, jamy. Jamy. Góra. Kurwa, jak się elektrony się odpalają, to hałas, nie? Nie był dzień na ryby. O, блядь. Było branie i nic nie ma. Pięćdziesiąt. Dla rybów? Dziesięć miejsc, nie?
biegu będzie. Ile masz tych metrów jeszcze? 30. Myślałem, już trzeba baterię mieniać. Gdzie? Rys. Nie, no to. Stałem, Reels. No już kończ. Jeszcze 8 metrów. O kurwa mać! Ładnie napierdala. Nie wiem, jeszcze nie widzę, ale... No... Morszukowaty. Morszczuk. A dlatego za nogą. Ale ładnie, bardzo ładnie. Dajmo! Brawo! Nie podnoś go do góry. Nie podnoś do góry. A. Nie tak nie zrobisz. Nie, linku. Nie Ubrać. zrobisz. Jest. Gdzie masz szczypcy?